оьзю Къурангъа гёре яда гьадислеге гёре амал этемен, магъа мазгьаблар да тарыкъ тюгюл, башгъа имамлар да тарыкъ тюгюл, мен оьзюм амал этип боламан деп айтагъан адамны нечик илмусу болмай дей. Огъар айта мужтагьид деп айта. Мужтагьид оьзю Къуран аятны охуп, яда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадисин охуп, шогъар гёре гьукму чыгъарып амал этип болагъан адамгъа айта мужтагьид деп. Шолай уллу мужтагьидлер болгъан: имам Агьмад, имам Шафии, Абу Гьанифа, имам Малик, сонг башгъалары да. Шо биринчи алимлерден болма герек шолай адам. Къуранны гёнгюнден билеген адам болма герек. Сонг да Къуранда аятлар бар, насих деген аят. Башгъа аятны гючюн тайдырагъан. Масала, гьали булай мисал гелтирип къояйыкъ. Бир аят бар Къуранда, шону охума да охуйбуз, намазларда да охулуна шо аят. Эри оьлген заманда къатынгишини иддасы, эрге чыкъмайлы токътайгъан заманы бир йыл деп эсгерилген Къуран аят бар. Шо Къуран аятны гючюн тайдыргъан башгъа Къуран аят Аллагьу Таала йиберген 4 ай 10 гюн. Гьали оьзюню башына, гьакъылына гёре амал этип къойса о Къуран аятгъа, я, муна Къуран аят бар чы, бир йыл токътама герек деп эришме бола адам. Билмей буса, о аят насих деген аят, отменённый аят экени. Дагъы да мансух деп, отменённый аятлар бар. Насих — отменять этеген аятлар бар, гючюн тайдырагъан аятлар. Шоланы билеген адам болма герек. Сонг да гьали не себеп учун гьар аят тюшгенни билме герек. Не заман, не себепге шо аят тюшгенни билме герек. Адам оьзю мужтагьид, мен амал этемен Къурангъа, гьадисге гёре деп айта буса. Магъа алимлер тарыкъ тюгюл, мазгьаблар тарыкъ тюгюл деп айтагъан адам. Сонг да минглер булан гьадислени гёнгюнден билме герек. Гьали къарагъыз, Ибнул Мунада деген уллу алим, имам Агьмадны мутаалими, имам Агьмадда охугъан адам. Ибнул Къаййим яза. Ибнул Къаййимни билесиз. О да шафии мазгьабгъа, оьзю шафии мазгьабгъа таби боламан деп, Ибну Таймияны мутаалими, учениги Ибнул Къаййим. Къарагъыз, о эсгереген оьзюню китабында сёзлеге. Ибнул Мунада бар ерде, деп айта, имам Агьмадгъа бир гиши гелип шулай сорав берди, дей. Адам факъигь, мужтагьид, ай, оьзю амал этмек учун, оьзюню англавуна гёре фатва чыгъармакъ учун, соравгъа жавап бермек учун оьзюнден нече минг гьадис билме герек? 100 мингни билсе, таманлыкъ этеми, деп айтды, дей. Имам Агьмад иржайып, этмей, деп айтды, дей. 100 минг гьадисни, ай, гёнгюнден билип къойса болмай. Кимден гелген? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа ерли силсиланы эсгерме герек. Ибну Мубарак эшитген Ибну Умардан, Ибну Умар пеленчеден деп, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа ерли шо цепочканы эсгерип, сонг гьадисни билме герек. 200 мингни билсе боламы? Болмай деген. 300 мингни билсе боламы деген, болмай деген. 400 минг гьадис билсе боламы? Лаалла. Болмакъ бар деген. Билмеймен деген имам Агьмад. Ай, оьзю Къуранны да алып, гьадислени де алып, оьзюне гёре амал этип къояман деп, магъа тарыкъ тюгюл мазгьаблар яда башгъа шону англашдыргъан имамлар тарыкъ тюгюл, оьзюмден фатва чыгъараман деп айтмакъ учун таманлыкъ этмей деген, 400 минг гьадисни билсе де. Оьзю нечени биле болгъан? 600 минг гьадисни имам Агьмад гёнгюнден биле болгъан. 600 минг гьадис. Сонг ким бугюн айтып бола? Имам Агьмад тюз англамагъан чы бу гьадисни, яда имам Шафии тюз англамагъан, адашгъан бу соравда. Онча минглер булан гьадислени. Имам Шафииге таманлыкъ эте болгъан бир керен япыракъны охумакъ булан эсинде къала болгъан бары да зат. Бир гечени ичинде Абу Гьанифаны китабын гёнгюнден уьйренип чыгъып къалгъан. 600-ден де кёп страница бар о китапда. Бир гечени ичинде. Бир керен охуса, эсинде къала болгъан. Нечик уллу адамлар болгъан. Биз нечик айтып болабыз, я о адашгъан, яда о тюз англамагъан? Гьар сёзюне далиллер булан гелген. Оланы арасында бар ихтилаф, бир-бир соравларда разногласия. Но ондан, иншаллагь, бизге яхшылыкъ бар. Илму унутулмай, илму талап этилине. Неге тюгюл, бирлери бир-бир гьадисни алмагъан далил этип. Токъташгъан гьадислер, мисалы. Имам Шафии мурсал гьадислени алмай болгъан далилге. Гьали, масала, имам Бухарини токъташгъан бары да гьадис китабы бар. Бары да шондагъы гьадислер токъташгъан гьадислер. Амма ичинде мурсал гьадислер бар. Мурсал деп айтыла Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Асгьабасын эсгермей, табиин айта, шулай Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан деп. Амма не асгьабадан гелегенин эсгермеген. Шо гьадисни имам Шафии алмай болгъан далилге. Башгъа имамлар, уьч де имам ала болгъан. Амма имам Шафии алмай болгъан. Шо сагьабаны эсгермеген саялы. Амма оьзю, гёресиз, токъташгъан гьадис. Шолай сав оьмюрюн амал этип гетген. О саялы биз шоланы артына таби болсакъ, шолар англайгъан кюйде Къуранны да, гьадислени де англасакъ, иншааллагь, талайлы болажакъбыз. Иншааллагь, шо заман бир болажакъбыз. Башгъаланы адашдырмажакъбыз. Неге тюгюл, шо Шафииге гёре, шону китапларына гёре, яда имам Агьмадны китабына гёре, мазгьабларына гёре охугъан адамлагъа бирев гелип сорав берген заманда, шолар китаплагъа къарап, шо адамны гьалына гёре, шондан шогъар зарал бармы яда пайда бармы, шо яшайгъан ер не ер, бусурманлар яшайгъан ерми, шариат юрюлеген ерми, яда башгъа шариатсыз законлар юрюлеген ерми, шогъар гёре къарап жавап бере алимлер, охугъан адамлар. Амма сиз онча илмусу ёкъ адамгъа айтсанг, эшитгеним, пелен алим айтгъан, сагъа муна бу зат гьарам, бу зат гьалал, булай этсенг ярай, бусу ярамай деп гесип айтып къоя. Огъар ондан зарал бармы, ондан пайдасы бармы, не ерде яшай, о затгъа къарамай. О саялы бизге таби болма герек билеген адамлагъа. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم.